Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie riba e djaluna tres di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sa na unda ku bo ta rumannan. Nos ta bai studia awor ku nos a kaba di hasi nos orashon, nos ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos lo por tin un muchu mas mihor komprondementu kiko Dios ta papia ku nos den e buki les aki. Djaluna tres di mart. E título ta E Dragon di Revelashon. E perspektativa general di e gobernantenan selestial i den e konflikto kósmiko ta resumí den e buki di Revelashon, kaminda ta deskribí Diabel komo e dragon grandi ku ta oponé Dios i gaña henter mundu. Revelashon diesdos nuebe. Nos ta lesa Juan dieskuater un te ku tres. Den ki konteksto Hesus a bisa e palabranan aki? I e gran dragon a wòrdu tirá abou, i e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Juan dieskuater un No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios, kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso. Pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso, i ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. E dragon, Satanas, no solamente ta hasi guera kontra Dios, Revelashon diesdos, shete i nuebe, i su sirbidónan, por ehèmpel, Revelashon diesdos, un te ku seis, nos ta beresé, I un señal grandi a paresé na shelu, un muhé bistí ku solo, ku luna bou di su pianan i riba su kabes un korona di diesdos strea, i e tabata na estado i el a grita, siendo den doló di parto i ansha di duna lus, i un otro señal a paresé na shelu, i mira, un dragon grandi kòrá ku shete kabes i dies kachu, i riba su kabesnan shete diadema, i su rabu a lasta un di tres parti di e streanan di shelu bai kuné i a tira nan riba tera. I e dragon a bai para dilanti di e muhé ku tabata serka di duna lus, pa asina ku el a duna lus, e devorá su yu. I el a duna lus na un yu Un yu hòmber ku lo goberná tur nashon ku bala di heru, i su yu a wòrdu kohí hibá na Dios, na su trono. I e muhé a hui bai den desierto, kaminda e tabata tin un lugá ku Dios a prepará, asina ku ayanan e por a wòrdu alimentá pa 1260 dia. Pero E ta deskribí komo e gobernante tras di e reinonan terenal ku ta persiguí e yunan di Dios durante añanan. E dragon a duna e bestia su forsa, su trono i su poder grandi. Revelashon diestres dos. Nos tin ku bai kompar'é ku Revelashon diestres sinku i diesshete diestres i dieskuater. E ta bisa, I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, su pianan tabata manera pia di ber, i su boka manera boka di leon. I e dragon a dun'é su poder i su trono i gran outoridat. E komparashon awor, I a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Revelashon diesshete diestres. Esakinan tin un propósito i nan ta duna nan poder i outoridat na e bestia. Esakinan lo hasi guera kontra e Lamchi, i e Lamchi lo vense nan, pasobra E ta Señor di señornan i Rei di reinan, i esnan ku ta huntu kuné ta e yamánan, i e skohínan i e fielnan. E bestia for di laman aki a haña oportunidat pa papia kosnan di soberbe, pa blasfemá Dios i pa ehersé poder durante 42 luna, Revelashon 13, 5. Pues, Satanas, e dragon, ta duna poder i outoridat pa goberná na e bestia. Un poder terenal religioso i polítiko ta ehersé e poder aki pa usurpá e adorashon ku ta pertenesé na Dios. E bestia ta blasfemá nòmber di Dios. Tambe e ta hasi guera kontra i asta vense e santunan di Dios, por lo ménos pa un periodo di tempu. E outoridat i hurisdikashon mundial ta duná na dje pa medio di e dragon, e gobernante usurpadó di e mundu aki. Sinembargo, tin límitenan opvio riba Satanas i su agentenan, inkluso asta límitenan temporal. P'esei, shelu i boso ku ta biba einan, alegrá boso! Pero ai di boso, tera i laman, pasobra diabel a baha bini serka boso yen di rabia, pasobra e sa ku e tin tiki tempu. Revelashon diesdos diesdos, Satanas sa ku e tin tiki tempu. Revelashon diestres sinku ta bisa, I a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. I e eventonan deskribí den Revelashon ta transkurí segun lianan di tempu profétiko ku ta mustra límitenan spesífiko. Mira nos ta wak dje Revelashon 12 14 i 13 5. Pa reino di e forsanan maligno. Ke Revelashon 12 14, I e dos alanan di e águilanan grandi a wòrdu duná na e muhé pa e bula bai den desierto na su lugá kaminda el a wòrdu alimentá pa un tempu i tempunan i mitar di un tempu for di presensia di e kolebra, i a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. En bèrdat, Dios finalmente ta triunfá! Lo e seka tur lágrima for di nan wowo i morto lo no eksistí mas. Lo no tin nada di rou, nada di yoramentu, nada di doló mas, pasobra tur kos di ántes a pasa bai. Ta Revelashon 21, 4. Ounke difísil pa nos mira awor aki, na final bon lo triunfá eternamente riba malu. Dikon ta asina importante pa nunka nos no lubidá e promesa maraviosonan aki? Amen, amen, rumannan. Otro lès. Otro, kada un ta un. Mami sa bo, ruman. E ta esun di djaluna 3 di mart, e dragon di Revelashon. Ami a kaba hasi mi parti. Ami a kumpli ku Echonan 20, 26. P'esei, boy si a testifiká na boso ku riba e dia aki ku mi ta inosente for di sanger di tur hende. Abo bo, abo bai i kumpli ku Mateo 28, 19. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di Dios. Pero si tin un kos ta molestiá bo ku bo no por sali, semper mi a bisí bo pa bo Sherry. I mañana mañana, kei mañana nos a sigui ku e mesun sheitu, mesun kalor di tur dia. Keda di chun, so kos ta bira aun mas hòt. I te mañan, ku Dios su poder.